Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab cov nej los koom xov xwm nyob rau Hmoob TV Network nrog rau kuv yog Npis Vaj. Hnub no yog hnub Friday, yog hnub tim 6 lub 5 hli ntuj xyoo 2022. Nej saib tau no ces Hmoob TV Network peb yog tshooj 32.6 nyob rau hauv plawv California no. Yog hais tias nej nyob rau lwm qhov chaw lawm thoob plaws qab ntuj no, nej caw nej tej phooj ywg sawv daws saib tau nrog peb Hmoob TV nyob rau ntawm hmoobtvnetwork.com, qhov ntawd yog peb qhov website, sab ntawd nrhiav peb nyob rau Roku, Facebook, YouTube, Apple App thiab Google Play. Ntxiv no mus ces yog xov xwm nyob rau hauv lub zos Fresno, hauv lub tsev kawm ntawv Bowler High School ces kuj tau ntsib teeb meem me ntsis thiab, qhov hais tias tau muaj ib txhia tib neeg tau yees ib co duab uas muaj neeg nyob rau hauv hoob lawv hu tias weight room, hoob ntawd hoob mus nqa kab los yog tias mus ua exercise ntawd, hais tias lawv muab cov duab no coj mus tso rau saum internet, social media ntawd. Ces tom qab thaum pom tej duab no ces ua tau rau tsev kawm ntawv tau pib taug los mus thiab tau muab cov neeg uas tshwm nyob rau hauv coj los mus ua rau txim, coj los mus hais. Ntseeg tau tias cov duab ntawd cov tib neeg ntawd hnav ib co ris tsho zoo li cov lawv hu tias white supremacist. White supremacist no yog cov neeg dawb uas lawv qhuas hais tias cov dawb thiaj yog neeg txawj ntse thiab yog neeg, thiab thiaj tsim yog neeg xwb, ho yog uas lwm cov neeg ces uas tsis yog neeg. Qhov no ces ntseeg tau hais tias lawv kuj tseem yuav taug mus ntxiv thiab, tej zaum muaj ntau tus kuj tseem yuav raug txim ntxiv thiab raws li kev taug xyuas nyob rau zaum no. Dhau mus ces nyob rau lub zos Fresno no ces kuj tau muaj ib lub koom haum kuj tau los mus foob lub vaj loog tsiaj Fresno Chaffee Zoo uas nyob rau lub zos Fresno no. Nyob rau lub hlis dhau los mus lawm mas twb tau muaj ib lub koom haum hu tias In Defense of Animals no ces twb tau hais lawm tias ntawm 10 lub vaj loog tsiaj uas nyob rau teb chaws Amelikas no uas tsis saib tsiaj zoo tshaj plaws los yog tsim txom tsiaj tshaj plaws ces yog Chaffee Zoo, ib lub ntawd yog Chaffee Zoo, Chaffee Zoo yog number 9. Thaum tshwm li no lawm ces tam sim no ib lub koom haum hu tias Non Human Rights Project, lawv kuj tau los mus foob lub vaj loog tsiaj no. Tam sim no kuj tau muab coj mus teev ntawv rau tim tsev tu plaub ntug ntawd lawm. Lub Non Human Rights Project no mas lawv kuj tau los mus foob ib lub vaj loog tsiaj nyob rau hauv Bronx, nyob rau hauv New York ntawd dhau los mus lawm, tab sis mas ho foob tsis yeej, ces tej plaub ntug no tseem muab thim rov qab coj los mus hais dua ua tias ncig tshiab tom ntej no lawv yuav muab coj mus hais nyob rau hauv New York Court of Appeals, yuav pib hais nyob rau hnub tim 18 lub 5 hlis ntuj no. Tab sis lub hom phiaj ntawm Non Human Rights Project ces lawv kuj tau hais tias lawv yuav foob nyob rau hauv New York ntawd ua ntej, ces tom qab ntawd kuj yuav los mus foob nyob rau hauv xeev California no. Ob lub xeev no kuj yog ob lub xeev loj muaj neeg coob, thiab ob lub xeev no yog ob lub xeev uas muaj tej kev cai uas muaj cov Democrat nyob coob los yog cov uas ntseeg tau hais tias yog hais ib qho tshwm lawm ces sawv daws kuj yuav tuaj tib tog tsaj. Ces qhov no yuav ua, yuav los mus foob kom ob lub xeev no poob ua ntej, tom qab ntawd mas thiaj li yuav foob mus tau rau lwm lub xeev raws li kev cia siab nyob rau zaum no los mus ntawm Non Human Rights Project ntawd. Nyob rau lub hlis dhau los mus lawm mas lub tuam koom haum hu tias In Defense of Animals ntawd mas lawv kuj tau hais tias lub vaj loog tsiaj Chaffee Zoo nyob rau lub zos Fresno no mas lawv kuj tau mus txhawb txoj kev nyiag ntxhw tuaj mus rau hauv lub vaj loog tsiaj no, thiab lawv kuj yog tsis saib tsiaj zoo ua rau ntxhw tau tuag nyob rau hauv lub vaj loog tsiaj ntawd lawm. Mas nyob rau tam sim no mas lub koom haum Non Human Rights Project kuj tau hais lawm tias tsiaj mas yuav tsum cia tsiaj nyob tsiaj raws li ntuj tsim teb raug los yog tias ntuj tso rau tsiaj nyob los mus. Tib neeg es tam sim no saib tsis taus tsiaj ces mus muab tsiaj txhom coj los mus kaw tseg li no, ho kom luag lwm leej lwm tus mus saib, them nyiaj mus saib ntawd. Xav tias tej yam zoo li no ces ua tsis yog lawm. Cov tsiaj ntawd lawv yeej tsis, lawv xeeb txawm los ua tsiaj ib zaug yeej tsis tau xav hais tias yuav raug tib neeg muab kaw es rau luag lwm tus coj mus saib, them nyiaj mus saib li no. Tej qhov zoo li no mas xav hais tias ua tsim nyog, ces xav kom muab tsiaj tso mus. Xav tau hais tias tej chaw uas kaw tsiaj, hais txog ntawm no ces yog hais ntxhw, ntxhw mas kuj yog ib tug tsiaj loj, tam sim no lawv muab tej chaw ntawd coj los thaiv ti rau ntxhw nyob rau hauv lawm. Es yog hais tias ntxhw nyob rau tom hav zoov ces ntxhw twb yuav mus ua lawm tsheej ib ob puas mais, tab sis ntxhw nyob rau hauv ces ncig tod ncig tod xwb, ces qhov no ua ib qho rau uas ntxhw lub neej yuav tsis xwm li ntuj tso ntxhw los mus nyob. Lub vaj loog tsiaj tshav Fis Zus ntawd kuj tau hais tias tej uas lub koom haum no tau los mus foob li no kuj yog ib qho uas muab cuab tshaj dhau lawm. Xav tau lawm hais tias lawv kuj yog tu tsiaj thiab saib tau tsiaj. Hais txog qhov hais tias yog hais tias tsiaj nyob nrog neeg los tias neeg nyob rau lub vaj loog uas tsiaj, uas neeg muab rau tsiaj no tsiaj kuj tau nyob chaw ncig thiab tsiaj kuj tsis tuag tshaib, kuj tsis muaj kev tshaib kev nqhis, kuj tsis muaj mob, tej qhov no yog ib qho kuj zoo rau tsiaj. Dhau mus ces nyob rau lub zos Fresno, nyob rau zos Fresno ces lub vaj loog uas ua si hav dej lawv tias Island Water Park tam sim no kuj yuav los mus ntiav txog li 300 tus tib neeg los mus nrog lawv ua hauj lwm nyob rau lub caij ntuj so no ces lawv kuj yuav rov qab qhib rau tib neeg mus da dej ua si nyob rau Island Water Park ntawd. Yog tias leej twg ho xav mus ua tej hauj lwm no, lub Island Water Park no kuj yuav qhib txais tos neeg nyob rau hnub tim 7, hnub Saturday yuav tuaj no thaum lub 5 hli ntuj no lawv yuav qhib ntawm lawv qhov chaw ua hauj lwm ntawd thaum 1 teev tav su ntawd mus txog li 4 teev tav su ntawd. Yog tias nej xav ua hauj lwm, nej xav ua hauj lwm ces lawv nyob rau ntawm lawv lub administration office es nej mus no ces nej yuav tau nqa nej cov resume thiab npaj mus. Ho yog tias nej ho mus rau saum lawv qhov website, nej mus muab lawv cov ntaub ntawv ntawd teev tau tib si lawm cia li nqa mus cob rau lawv xwb los yeej tau. Nyob rau zaum no lawv kuj yuav ntiav cov tib neeg xws li cov neeg zov kiab zov khw, ntaus nyiaj tawm rau neeg, los yog uas muag pib los mus rau tu vaj loog, txiav nyom mus rau txhuam vaj txhuam tsev ntau yam tib si. Yog tias nej ho xav mus ces nyob rau lawv qhov website hu tias islandwaterpark.com ntawd los yog nyob rau hnub Saturday no ces cia li mus rau pem lawv qhov chaw ua hauj lwm ntawd xwb. Dhau mus ces nyob rau lub zos Fresno no ces cov tub liaj tub teb nyob rau hauv zos Fresno ib cheeb tsam hauv no mas kuj tau hais lawm tias nyob rau tam sim no lawv kuj yog poob nyiaj ntau thiab qhov poob nyiaj no twb vim yog hais tias lawv xa tsis tau lawv tej qoob loo ntawd tawm mus rau lwm teb chaws lawm. Mas yav dhau los mus lawm ces thaum lub sij hawm thaum tsis tau muaj tus kab mob no ces lawv ua ib daim teb ces yeej yog tau txog tsheej lab nyiaj ntawd. Tab sis nyob rau txij thaum muaj tus kab mob los no ces ntau yam daig, tej neeg tsis mus ua hauj lwm ces tsis muaj neeg mus tsaws khoom tawm saum nkoj los mus, tsis muaj neeg tsaws khoom hauv nkoj hauv no mus rau saum nkoj, ces tej khoom uas lawv twb tau muaj contract nrog lwm lub teb chaws lawm ces tsis tau raug tsaws mus rau tej nkoj ntawd. Thiab nyob rau tam sim no ces ib txhia nkoj ntawd ces lawv yeem thauj tim ub tuaj rau tim no xwb, lawv tseem thauj tim no mus rau tim ub ntawd lawm. Vim qhov no twb vim yog hais tias lawv kuj yog maj maj li ntseeg tau hais tias nyob rau tam sim no hauv teb chaws Amelikas no kuj yog yuav khoom ntau heev tuaj lwm teb chaws tuaj, ces yog li no tej khoom uas yuav tuaj lwm teb chaws tuaj ntawd tej nkoj ntawd kuj yog npaj mus thauj ceev tuaj. Ces yog li ntawd tom qab lawv tsaws khoom tawm tas xwb ces lawv twb maj rov qab lawm, ces yog li no tsis tos tsis tau qhov uas tseem yuav tsaws khoom ntxig rau tej nkoj ntawd. Ces qhov no ua rau cov tub liaj tub teb nyob rau hauv no kuj yog poob lag luam loj heev li lawm, tsis hais nyob rau qhov twg ntseeg tau hais tias uas qoob loo ces tsis tau nqi tam sim no lawm ces yog ib qho yuav tau nqi ces rov qab muag nyob rau hauv lub teb chaws xwb, vim tso tsis tau siab rau cov teb chaws tim ub lawm vim tias xyov luag yuav thauj yus cov khoom mus los tsis thauj li. Ces qhov no ua tau rau tej qoob tej loo ntawd yog luag tsis thauj ces qhov ntawd yuav ua rau yus plam. Ces yog li no tam sim no ntau lub liaj teb ntawd ces lawv kuj xav tias lawv ib qho lawv txuag tau lawv tej qoob ces yog muag rov qab rau hauv teb chaws Amelikas no lawm xwb. Tam sim no kuj xav tau kom tej nom tej tswv ntawd los mus ua kev cai pab, los mus hais luag lwm teb chaws ntawd hais txog txoj kev ua lag luam no. Tam sim no nyob rau hauv teb chaws no lawv tseem tab tom npaj ib tsab kev cai hu tias Ocean Shipping Reform Act los mus hais txog txoj kev ua tej nkoj ntawd uas tsis thauj tej qoob loo no rov qab, cia seb qhov no ho puas yuam tau cov nkoj uas kom thauj tej qoob loo no mus rau lwm teb chaws. Dhau mus ces nyob rau lub xeev California no, lub xeev California no kuj tau los npaj ib tsab kev cai uas kuj yuav los mus cia li hla niam hla txiv, tsis yuav niam yuav txiv pom zoo los tsis pom zoo li. Yog hais tias tus me nyuam muaj 12 xyoo lawm ces cia nws txiav txim rau nws tus kheej, hais txog qhov yuav txhaj tshuaj rau nws tus kheej ntawd. Txhaj tshuaj no mas feem ntau txhaj cov tshuaj tiv thaiv neeg. Nyob rau tam sim no ces hauv lub xeev California no yeej muaj tsab kev cai los mus hais lawm tias yog hais tias tus me nyuam yuav los mus txhaj cov tshuaj lawv hu tias hepatitis B, kab mob siab daj ntawd, los mus rau tus kab mob kav cees hu tias human papilloma virus, HPV ntawd. Yog tias txhaj cov tshuaj no ces tsis tas nug niam txiv li, yog me nyuam yeem ces cia li txhaj rau lawm xwb. Tab sis tsab kev cai tam sim no npaj tau no mas kuj yuav los mus hais tias tsuav yog hais tias hais cov tshuaj uas los mus txhaj rau me nyuam tiv thaiv kab mob ntawd xwb ces uas tsis yog cov no xwb ho yuav yog tag nrho cov tshuaj. Ces tsis tas yuav niam thiab txiv pom zoo los tsis pom zoo li lawm, es yog tus me nyuam pom zoo xwb ces muab rau tus me nyuam lawm. Qhov no xav tau tias lub neej yog tus me nyuam lub. Es yog li no nyob rau tom ntej no yuav puas thiab tsis puas ntawd yog tus me nyuam, vim hais tias cov tshuaj no US Food and Drug Administration nrog rau Center for Disease Control and Prevention twb tau pom zoo los mus hais tias siv tau lawm ces tsis tas yuav niam thiab txiv txoj kev pom zoo li lawm. Qhov no ua tau rau tej pej xeem coob leej ntau tus kuj tau txhawj ntshai nyob rau lub sij hawm thaum lawv los mus tham txog tsab kev cai no kuj tau muaj tsheej pua tus tib neeg hu tuaj mus uas nrog tej nom tej tswv sib tham txawm hais tias zoo li ntawd los tam sim no nyob rau hauv lub xeev California no cov Democrat cov coob ces yog li no cov Democrat kuj tau pom zoo muab tsab kev cai no hla dhau los mus lawm. Hla dhau no ces tsuas yog hla ntawm lub Senate Judiciary Committee ntawd xwb. Ces tsis ntev no tsab kev cai no yuav los mus rau hauv lub full Senate los yog tias tag nrho cov nom tswv sawv cev ntawm cheeb tsam nyob rau xeev California no yuav los mus tawm suab rau tsab kev cai no. Nyob rau lub sij hawm tam sim no mas cov Democrat lawv kuj tau muaj ntau tsab kev cai uas yuav los mus, lawv ntseeg tau tias yuav los mus txhim kho lub zos los yog lub xeev California no kom kev yooj yim li yooj yim tau rau txhua leej txhua tus uas xav tau ntau yam li uas cov Democrat siab ntshaw ntawd, xws li hais txog abortion los mus rau birth control los yog tias kev tswj kom txhob muaj me nyuam ntawd, los mus txog rau tej siv yeeb siv tshuaj, cai los mus siv yeeb siv tshuaj, thiab mental health disorder ntawd ces lawv kuj xav kom ua tej kev cai no yooj yim, yog tias tus me nyuam yog 12 xyoos lawm xwb ces tsoom fwv los mus txiav txim rau cov me nyuam los tau los yog tias cov me nyuam ntawd nws txiav txim rau nws tus kheej rau hais. Muaj ntau lub xeev nyob rau hauv teb chaws Amelikas no kuj tau yoog li no lawm thiab, tab sis mas lub xeev California no yuav yog lub xeev uas ua tus kev cai no dav tshaj plaws los yog tias rau cov me nyuam hnub nyoog me tshaj plaws xws li nyob rau hauv Alabama mas tsuas yog 14 xyoos tus me nyuam thiaj txiav tau txim rau nws tus kheej, Oregon ntawd yog 15 xyoos, Rhode Island kuj yog 16 xyoo nws thiaj txiav tau txim rau nws tus kheej. Tab sis San Francisco twb los pib ua ntej los mus lawm ces California yuav yoog tus cai raws li San Francisco ntawd. Ces ib txhia kuj tau hais tias qhov uas tsoom fwv ua li no mas kuj yog muab hwj chim loj rau tsoom fwv dhau hwv lawm, ua mus ces tsoom fwv kuj yuav los mus tsuj nias pej xeem ntau tus, yog tias koj tsis txhaj tshuaj ces tej zaum lawv kuj yuav tsis pub yus muaj ua hauj lwm. Ces tej cai no ces kuj yog uas vim hais tias ua ntej yus muab cai rau luag ces luag rov qab muab tsuj tuaj mus rau yus ces yus thiaj li nti tsis tau. Dhau mus, ces kuj yuav so tib pliag mas rov qab los mus caum saib xyuas xov xwm dua. Thaum ntej rov qab los no tshuav xov xwm nyob rau teb chaws Amelikas no uas nyob rau tam sim no ces FDA los yog Food and Drug Administration kuj tau los mus hais txog kev tso cai siv tus tshuaj J&J los yog Johnson and Johnson tus tshuaj rau COVID ntawd es tam sim no lawv xav tias yuav siv li cas xwb. Rov qab los peb mam tham qhia rau nej tib pliag no. Cov kwv tij phooj ywg sawv daws, kuv yog Npis Vaj, yog tus hais xov xwm nyob rau hauv Hmoob TV Network. Yog hais tias nej nyiam saib cov xov xwm no thiab no ces nias tus ntiv tes tsa no, subscribe rau peb tshooj channel no thiab nias lub tswb no es thaum twg peb tawm xov xwm tshiab no ces peb thiaj qhia tau rau nej. Nyob zoo, ntawm no yog Yaj Auto Sales, peb Hmoob qhov chaw muag tsheb. Nej leej twg xav yuav tsheb tus nqi txij li 3000 mus txog rau 10000, peb muaj tsheb Toyota thiab tsheb Honda ntau hom tsheb, tsheb loj tsheb me los peb puav leej muaj tib si. Peb muag hom tsheb uas peb Hmoob nyiam nyiam siv xwb. Nej ho xav muag nej lub tsheb los coj tuaj tham haum peb yuav pab nej yuav thiab. Nej ho xav muab nej lub tsheb pauv los coj tuaj tham haum peb yuav pauv tau rau nej. Peb chaw nyob 255 Como Avenue, Saint Paul, Minnesota 55103, nyob ze ze ntawm khw tshav puam qub. Xov tooj 651 330 3239, 651 330 3239, los yog 651 434 2988, 651 434 2988. Ua tsaug ntau. Nyob rau nag hmo ntawd ces US Food and Drug Administration kuj tau los mus tawm suab hais txog ntawm qhov uas yuav siv cov tshuaj Johnson and Johnson los mus pab tiv thaiv kom txhob raug tus kab mob COVID ntawd. Ces tam sim no Johnson and Johnson kuj tau hais lawm tias yog hais tias zam tau yuav tau zam cov tshuaj no. Cov tshuaj no mas vim hais tias ua tau rau tib neeg ntshav khov ntawd. Txij thaum muaj tus tshuaj Johnson and Johnson no los mus siv, uas ntseeg tau hais tias lub teb chaws Amelikas no 17 million tus tib neeg kuj yog siv cov tshuaj Johnson and Johnson no lawm. Nyob rau teb chaws Amelikas no mas muaj peb hom tshuaj los mus tiv thaiv tus kab mob COVID-19 no, ib ces kuj yog Pfizer cov, qhov ob ces kuj yog Moderna cov, qhov thib peb ces kuj yog Johnson and Johnson cov. Pfizer cov thiab Moderna cov mas yuav tsum txhaj ob koob mas lawv thiaj li tias tiv thaiv tau yus. Tom qab no ces lawv kuj los mus txhaj cov lawv tias booster sib txhaj ntxiv tas zog thiab. Ho Johnson and Johnson cov ces koj txhaj ib koob xwb ces lawv tias tau lawm. Tom qab no lawv kuj muaj cov booster ntawd thiab. Tab sis Johnson and Johnson cov ces sib ua rau tib neeg ntshav khov ntawd. Ces tau hais lawm tias ntawm 17 million tus tib neeg uas tau txhaj cov tshuaj no lawm muaj 60 leej uas tau muaj ntshav khov ntawd, cuaj leej ces kuj tas sim neej rau qhov ntshav khov ntawd. Ces yog li no, vim muaj tej tim khawv zoo li no lawm ces xav lawm hais tias zam cov tshuaj no zoo dua, vim hais tias yeej muaj lwm cov tshuaj xws li muaj Moderna thiab Pfizer cov ntawd lawm uas yuav los mus tiv thaiv yus lawm. Yog hais tias yus tus kheej yus ho yeem yus hais tias yuav tsum yuav Johnson cov xwb no ces lawv kuj kam thiab rau yus siv thiab. Thiab yog hais tias muaj tej tug tib neeg es pom tau hais tias yog hais tias siv Johnson and Johnson cov los yog Pfizer cov ntawd yuav tsis zoo rau nws, tej zaum nws muaj lwm yam mob uas kws kho mob pom tau lawm hais tias yuav ua tsis zoo rau nws no ces mam siv Johnson and Johnson cov los kuj tau ib yam. Tsuas yog hais tias muab peb hom tshuaj ntawd coj los mus tso seb yeem leej twg no ces qhov tsim nyog yeem ces ntshe yuav tau yeem Johnson, yuav tau yeem uas Pfizer thiab Moderna ntawd cov ua ntej yuav zoo dua, vim tias tsis muaj qhov ntshav khov ntawd. Kuj tau muaj plawv o tab sis mas qhov plawv o no ces kuj ho tsis tau ua rau tib neeg tuag thiab. Plawv o no mas kuj tau hais tias txawm tias yus raug tus kab mob COVID-19 los plawv yeej o li ntawd thiab, ces qhov ntawd ces tsuas yog qhov uas ua rau yus lub cev ras hais tias kom yus lub cev ntawd tiv thaiv kom txhob raug tus kab mob COVID-19 xwb. Dhau mus ces nyob rau teb chaws Amelikas no, ces hais tias nyob rau lub 4 hlis ntuj no raws li muab xyuas los mus lawm, lub teb chaws Amelikas no kuj tau txhab ntxiv li 428 txhiab txoj hauj lwm rau pej xeem sawv daws ua. Ces qhov no uas yog muab piv rau txoj kev xav dhau los mus lawm ces kuj yog tau tshaj li qhov kev xav los mus lawm. Cov tib neeg muab ntsuas xav dhau los mus lawm mas xav tias ntshe lub 4 hlis ntuj ntawd tsuas yuav tau li 395 txhiab txoj xwb, tab sis mas tam sim no 428 txhiab txoj no ces kuj yog ntau raws li txoj kev xav lawm. Tab sis qhov uas tib neeg muaj hauj lwm ua kuj tseem yog los yog tias tib neeg tsis muaj hauj lwm ua ntawd lawv hu tias unemployment rate yog 3.6%, txhais tau tias ntawm 100 leej neeg uas sawv daws xav ua hauj lwm ntawd ces tsuas muaj ze li plaub leej thiaj li tsis tau hauj lwm ua xwb, los yog nrhiav tsis tau hauj lwm ua xwb. Ua li ntawd ces 96 leej ces kuj yog nrhiav tau hauj lwm ua raws li siab nyiam. Nyob rau tam sim no ces hais txog qhov nyiaj nce ntawd ces tau hais tias nyiaj kuj yog nce lawm zuj zus thiab, tab sis mas yog muab piv rau qhov hais tias khoom nce nqi no ces qhov nyiaj nce ntawd ceev tsis npaum li qhov khoom nce nqi. Muab xyuas los mus hais tias nyiaj nce no ces ib xyoos twg tej zaum nce 5.5%. Txhais tau tias koj ua hauj lwm tam sim no tau 100 dollar no ces lwm xyoo ces tej zaum koj tau 100 thiab 5 dollar. Tab sis yog khoom nce nqi no ces nce li 8.2%. Ces muab xyuas los mus ces yus qhov nyiaj nce ntawd swb qhov uas khoom nce nqi, ces koj txawm ua tau nyiaj ntau dua lawm los khoom twb nce ntau dua lawm thiab ces koj tseem poob peev qees rau qhov no ib yam nkaus thiab. Federal Reserve yog lub txhab nyiaj nyob rau teb chaws Amelikas no mas lawv kuj tau los mus cheem qhov khoom nce nqi ntawd tam sim no yog 8 point tawm los 8% tawm ntawd ces lawv lub tswv yim mas yuav nce, yuav los mus ua kom qhov khoom nce nqi ntawd txo rov qab los mus rau 2% xwb. Es kom hais tias khoom tsis txhob nce, piv xam tias yog khoom 100 dollar no ces lwm xyoo ces yog 108 dollar lawm, tsis txhob yog 108 dollar ho yog 102 dollar xwb no. Kom tsis txhob nce ceev es tib neeg thiaj li tau nyiaj los thiaj li yuav los mus duav lawv tej qhov yuav khoom ntawd. Tab sis kuj tau muaj kev txhawj hais tias nyob rau tam sim no mas hais txog ntawm qhov tib neeg muaj hauj lwm ua ntawd hauj lwm yeej muaj ntau heev. Muab xyuas los mus hais tias tseem tshuav li 11.5 million txoj hauj lwm uas muaj es tib neeg tsis ua nyob rau teb chaws Amelikas no. Ces hais txog qhov tias tib neeg sij hloov hauj lwm mus mus los los ntawd ces tam sim no qhov no kuj qeeb lawm thiab. Qhov no qeeb no ces txhais tau hais tias qhov tib neeg tsis hloov hauj lwm ntawd ces tib neeg kuj nrhiav tau nws txoj hauj lwm uas nws nyiam ua ntawd lawm. Ces yog li no thaum nws tsis hloov hauj lwm lawm no ces cov hauj lwm tseem tshuav ntau heev thiab ces yeej tej zaum yeej tsis muaj lwm tus los mus ua tiag. Yog tias tsis muaj lwm tus los mus ua tiag ces tej zaum tej tuam txhab ntawd nws kuj yuav ua tsis tau cov hauj lwm raws li siab xav. Nyob rau tam sim no qhov uas nrhiav tib neeg los mus ua hauj lwm no mas nrhiav tsis yooj yim kiag li. Tej tuam txhab lawv kuj tau nce lawv tej nyiaj hnub nyiaj hli ntawd, sib tw nce nyiaj hnub nyiaj hli dib neeg tuaj mus ua hauj lwm los neeg kuj tseem tsis tuaj mus ua hauj lwm hlo li thiab. Xav tau lawm tias tam sim no tej zaum hauj lwm ntau tshaj li cov tib neeg uas yuav los ua ntawd lawm, vim tias tam sim no qhov unemployment rate tias cov neeg uas tseem nyob tos yuav ua hauj lwm ntawd es sib nrhiav hauj lwm tab sis mas tsis tau hauj lwm ua qhuav yog peb leej xwb, ces yog 100 leej no ces muaj peb leej thiaj li nrhiav hauj lwm ua xwb, ces qhov no ces ntseeg tau tias cov hauj lwm ntau dhau lawm. Dhau mus ces nyob rau teb chaws Amelikas no, nyob rau teb chaws Amelikas no ces kuj tau muaj kub hnyiab loj nyob rau ntawm New Mexico ntawd, tam sim no kub los mus rau cheeb tsam nyob rau ntawm lawv hu tias Mora County ntawd. Ntawm Mora County ntawd muaj li 4500 leej neeg nyob rau ntawd, tab sis mas tam sim no cov neeg ntawd 60% ces tsis kam tawm lawv tej vaj tej tsev khiav mus. Nom tswv kuj tau kom lawv khiav vim hais tias kub hnyiab tuaj lawm es tsis khiav ces tej zaum ntshe muaj kev ploj kev tuag los yog tias yuav kub raug yus ntawd. Tab sis cov tib neeg no cov tib neeg ib txwm xeeb txawm nyob rau ntawm qhov chaw no, lawv tej poj koob yawm txwv los nyob rau ntawm no los mus ntev lawm, tej vaj tej tsev lawv muaj ntawd txawm hais tias khaub hlab npaum li cas los lawv kuj tsuas yog muaj lub tsev ntawd xwb, thiab lawv tsuas paub lub tsev ntawd xwb, ces lawv twb nyob yuav dhau lawv tiam neej thiab, ces qhov no lawv kuj tsis kam khiav tawm. Feem ntau yog cov neeg laus nyob rau ntawm qhov chaw ntawd ces lawv hais tias cia lawv yeem tiv thaiv lawv lub vaj lub tsev ntawd, txawm tej lub tsev li hais twb khaub hlab thiab twb pheej yig heev, tej zaum 15 16 txhiab xwb los lawv kuj tsis kam khiav li thiab. Ces qhov lawv tsis kam khiav no ces ua tau rau nom tswv kuj yog ntxhov siab thiab, vim hais tias uas dej thiab dej yuav tua hluav taws ntawd los kuj tsis muaj txaus, zaub mov nyob rau cheeb tsam ntawd los kuj uas tsawg lawm zuj zus thiab, tej kiab tej khw ntawd luag kuj tawm khiav lawm thiab, ces qhov no ua tau rau kev ntxhov siab rau ntawd. Ces tus governor nyob rau cheeb tsam ntawd xws li Michelle Lujan Grisham kuj tau hais kom tej neeg txheeb neeg ze ho mus hais lawv tej txheeb tej ze ntawd kom khiav tawm thiab. Yog tias tsis khiav tawm no ces tsam muaj kev nyuaj siab. Tam sim no hluav taws xob kuj yog tuag ntau qhov nyob rau ntawd lawm thiab, txhawj tias nyob peb ua lub neej nyob rau teb chaws Amelikas no thaum hluav taws xob tuag lawm los yog tias tsis muaj hluav taws xob lawm ces kuj ntxhov siab, yuav noj yuav haus pluas tshais pluas hmo xwb los twb nyuaj siab lawm thiab. Yog li no xav tias kom khiav tawm. Tam sim no ntseeg tau tias nyob rau cheeb tsam ntawd cov tsev uas tau kub hnyiab lawm yog 166 lub, qhov no yog tseem hais qhov tsawg xwb os. Ces kuj xav kom uas tias tej pej xeem ntawd khiav los lawv kuj tias lawv yuav nyob raws li lawv txoj kev ntseeg thiab nyob raws li lawv txoj kev cia siab. Dhau mus ces nyob rau hauv teb chaws Amelikas no, nyob rau teb chaws Amelikas no ces Nancy Pelosi yog tus thawj nyob rau hauv lub tuam tsev House of Representatives nyob rau pem Congress pem ces muaj ob lub tsev, ib lub yog House, ib lub yog Senate. Ces raws li tsis ntev dhau los mus no kuj tau muaj ib lub koom haum tau los mus ntsuas cov tib neeg ua hauj lwm nyob rau hauv House ntawd los yog rau hauv Senate, cov neeg uas ua hauj lwm rau nom tswv no. Cov neeg uas ua hauj lwm rau nom tswv nyob rau Congress ntawd ces hais tias 12% ntawm cov neeg no ces tsis tau nyiaj hnub nyiaj hli txaus, tsis tau nyiaj hnub nyiaj hli txaus no ces hais tias yog hais tias lawv lub neej yog nyob rau hauv Washington DC ntawd ces Washington DC ntawd yeej kim thiab, ib leej neeg twg yam tsis tau kiag yuav tsum tau 45 txhiab mas thiaj li nyob tau no. Ces yog li no Nancy Pelosi kuj tau hais tias pib lub cuaj hli ntuj no mus mas cov neeg los mus ua hauj lwm pab rau nom tswv, hu tias congressional staff, los mus sau ntaub sau ntawv, teb ntaub ntawv los feem ntau yog tias peb thiab nej sau ntawv mus rau tej nom tswv sawv cev ntawm yus no ces lawv tus ntawd tiag twb tsis pom vim tias muaj cov neeg muab yus cov ntawv nyeem thiab teb tuaj rau qab rau yus lawm xwb. Ces yog li no yam tsis tau kiag ces tau 45 txhiab mas thiaj li tsim nyog vim tias tus nyiaj lawv tias median income los yog living wage nyob rau Washington DC ntawd mas yog 42,610 dollar rau ib tug tib neeg uas yog tab seeb os, tus tib neeg tsis muaj me nyuam nrog yus ntawd na. Ces yog li no yuav tsum ua li no, tab sis mas ntau tus neeg uas tuaj mus sau ntaub sau ntawv los yog tuaj mus pab tej nom tswv ntawd mas lawv niam thiab lawv txiv feem ntau yeej muaj nyiaj txaus lawm, lawv tuaj mus pem ces tsuas tuaj mus kawm txog txoj kev ua nom ua tswv xwb. Lawv tuaj mus pem ces tsuas yog hais tias tuaj mus ua hauj lwm, vim tias cov nom cov tswv pem lub neej ces yeej tsis paub tias yus yuav ua hauj lwm txog rau thaum twg, vim tias tej tug ces nyob ob xyoos xwb ces nws tawm nws lawm, tej tug nyob plaub xyoos, tej tug nyob rau xyoo ntawd. Ces tej neeg no tuaj mus yog lawv ntshaw qhov lawv hu tias experience tshaj ntshaw qhov nyiaj. Tej tug mas lawv tuaj txawm tsis tau nyiaj los lawv yeej tuaj mus ua li, ib txhia lawv kuj tuaj mus intern, tuaj mus kawm. Txawm li no los ntau tus nom tswv kuj tau hais tias lawv kuj yog ua hauj lwm hnyav thiab, tej tug tseem ua hauj lwm nruab hnub hmo ntuj ua txog sij hawm mus tsev lawm twb tsis mus thiab tseem ua hnyav tshaj li tus nom lawm thiab ces yog li ntawd tsim nyog yuav tau muab nyiaj rau lawv kom tsim nyog rau lawv txoj kev khwv ntawd thiab. Yuav so tib pliag thaum ntej rov qab los no peb yuav los taug xov xwm nyob rau hauv teb chaws Amelikas no hais txog ntawm ob tug uas tau khiav tawm hauv nkuaj nyob rau Alabama ntawd los mus lawm, tam sim no lawv kuj nrhiav tau nkawd lub tsheb uas yog nkawd tau siv caij khiav mus ntawd, nkawd ho dua qhov twg lawm. Tib pliag no mam rov qab los mus taug cov xov xwm no nrog nej tib pliag no. Cov kwv tij phooj ywg sawv daws, kuv yog Npis Vaj, yog tus hais xov xwm nyob rau hauv Hmoob TV Network. Yog hais tias nej nyiam saib cov xov xwm no thiab no ces nias tus ntiv tes tsa no, subscribe rau peb tshooj channel no thiab nias lub tswb no es thaum twg peb tawm xov xwm tshiab no ces peb thiaj qhia tau rau nej. Nyob zoo ntawm no yog Yaj Auto Sales, peb Hmoob qhov chaw muag tsheb. Mej leej twg xav yuav tsheb tus nqi txij li 3000 mus txog rau 10,000, peb muaj tsheb Toyota thiab tsheb Honda ntau hom tsheb, tsheb loj tsheb me los peb puav leej muaj tib si. Peb muag hom tsheb uas peb Hmoob nyiam nyiam siv xwb. Nej ho xav muag nej lub tsheb los coj tuaj tham haum peb yuav pab nej yuav thiab. Nej ho xav muab nej lub tsheb pauv los coj tuaj tham haum peb yuav pauv tau rau nej. Peb chaw nyob 255 Como Avenue, Saint Paul, Minnesota 55103, nyob ze ze ntawm khw tshav puam qub. Xov tooj 651-330-3239, 651-330-3239, los yog 651-434-2988, 651-434-2988. Ua tsaug ntau. Ntxiv mus ces nyob rau tam sim no ces cov tub ceev xwm lawv kuj tau hais tias lawv tau los nrhiav tau lub tsheb uas ob tug tib neeg tau khiav tawm hauv nkuaj nyob rau Alabama ntawd tau siv nyob rau uas hnub Friday dhau los mus lawm, mas tus neeg hu ua Vicky White nws kuj yog tus lwm thawj saib xyuas txog cov neeg raug txim nyob rau hauv Fort Lauderdale hauv Alabama ntawd. Ces nws tus kheej nws yog tus lwm thawj, nws kuj tau coj tus neeg raug txim uas Casey White no hais tias coj nws mus ntsib kws kho mob no ces cia li coj nws khiav lawm. Coj nws khiav lawm no ces raws li hais mas thaum tawm hauv nkuaj mus mas nkawd kuj tau caij lub tsheb tub ceev xwm, tab sis tus Vicky White no nws twb tau muab nws lub tsheb uas yog lub Ford Edge ntawd coj mus nres rau tom khw tos lawm, ces nkawd caij lub tsheb tub ceev xwm ntawd mus txog rau tod ces nkawd hloov tsheb ces caij lub Ford Edge no mus lawm. Ces nyob rau tib hnub ntawd, nyob rau hnub Friday ntawd mas tau hais tias lub tsheb uas lawv nrhiav tau Ford Edge no kuj yog nyob rau ntawm txoj kev Interstate 65 uas yog nyob li 100 mais deb ntawm qhov uas nkawd khiav tawm ntawd. Lub tsheb no kuj yog mus nyob rau hauv Tennessee, mus nrhiav tau nyob rau Tennessee ntawd. Ces vim lub tsheb ntawd cia li mus nres rau ntawm kev ces tub ceev xwm kuj tau hu cov cab tsheb tuaj mus cab lub tsheb ntawd coj mus ceev tseg lawm. Ces thaum lawv muab cab coj mus ceev tseg no lawv yeej tsis paub hais tias yog ob tug no lub tsheb. Ces xav tau tias lub tsheb nkawd caij ntawd qub lawm thiab ces ntshe mus txog ntawd ces cia li tuag rau ntawd. Tab sis mas tam sim no ces tsis paub hais tias ob tug tib neeg no dua qhov twg lawm. Ob tug tib neeg no mas tus yawg Casey White mas nws kuj yog ib tug neeg raug txim, ob tug tib neeg ob lub xeem hu ib yam tab sis mas nkawd yeej tsis sib txheeb, tsuas yog tias nkawd ob lub xeem lam hu ib yam xwb. Ces tus yawg Casey White mas nws twb tau raug txim nyob li 75 xyoo rau hauv nkuaj ntawd thiab nws tseem tshuav ib rooj plaub tua neeg uas tseem yuav muab coj los mus hais. Yog li no lawv thiaj li muab nws coj los mus tso rau lub tsev ceev neeg uas Vicky White yog tus lwm thawj saib xyuas qhov thauj neeg raug txim mus mus los los ntawd. Ces ntseeg tau hais tias thaum nws los txog rau, thaum yawg Casey White los txog rau hauv ces thiaj li tau dib ntxias, dag deev no, Hmoob tias dag deev, dag deev ces dag deev. Tus Vicky White no, tus Vicky White no mas nws kuj tau nrauj nws tus txiv yav dhau los mus lawm thiab. Ces yog li no nws kuj yog ib tug tub ceev xwm tau los mus ntev lawm los nws kuj yog ib tug neeg twm zeej heev thiab li. Ces ntseeg tau tias nws kuj yog ntshaw kev hlub. Nws twb yog 58 xyoo lawm, ho yog Casey White tus txiv neej ces nyuam qhuav 36 xyoo xwb. Ces ntseeg tau tias tus yawg no tej zaum muab tus pog no dag ces tus pog no tej zaum siab cia li tuag rau nws ces thiaj li tau los mus muab nws lub neej sau tag nrho, coj yawg no khiav. Nws kuj tau muab nws lub tsev muag thiab nws kuj tau hais tias nws yuav retire ces nws kuj nqa nws tej nyiaj ntawd coj yawg no khiav lawm. Txawm tias yav dhau los mus nws yog ib tug tub ceev xwm zoo tshaj plaws raug kev qhuas li plaub lub xyoo ua ke hais tias nws yog ib tug lawv hu tias Employee of the Year. Tab sis tam sim no ces nws kuj yog coj tus no khiav lawm, ua rau sawv daws ceeb tas thiab kuj tias kom sawv daws ceev faj vim hais tias ntseeg tau tias nkawd muaj phom vim hais tias raws li muab xyuas ntaub ntawv los mus tsis ntev dhau los mus no mas Vicky White kuj tau los mus yuav ib rab phom npaws thiab yuav ib rab phom AR-15. AR-15 ntawd yog cov lawv tias automatic rifle 15 ntawd, yog nyob rau cov thab ham ces yog M16 li. Nej cov ua tub peeb zeej nej cov thab ham no ces nej paub tias M16 yog li cas, tab sis mas nyob rau xeeb veeb los yog tias nyob rau pej xeem no ces lawv siv cov AR-15 ntawd. Tam sim no ces tsis paub tias ob tug no dua qhov twg lawm, nkawd lub tsheb mas mus tuag nyob rau hauv Tennessee, nkawd khiav hauv Alabama mus, tab sis mas tsis paub tias ua li nkawd lub tsheb ntawd yog uas nkawd caij mus rau ntawd los yog tias leej twg ho caij los yog li cas tiag. Tam sim no ces tsuas xyuas seb nyob rau hnub ntawd thiab lub sij hawm ntawd seb puas muaj leej twg nyiag luag leej twg tus lub tsheb es seb puas yog nkawd nyiag xwb. Dhau mus ces nyob rau tag kis no sawv ntxov ntawd thaum ib tag hmo ces kuj tau lub nkoj cua SpaceX no ces kuj tau ya los mus tsaws rau nram Gulf of Mexico. Lawv kuj tau mus coj tau plaub tug tib neeg no los mus, plaub tug tib neeg no kuj yog cov uas tau mus nyob rau saum lub nkoj cua International Space Station uas nyob rau saum qaum ntuj qaum huab saud. Ces ntawm plaub tug tib neeg no peb tug kuj yog neeg Amelikas, xws li Raja Chari, Tom Marshburn thiab Kayla Barron, ho ib tug ces kuj yog neeg Italy uas Matthias Maurer. Ces nyob rau tam sim no thaum lawv nqis los lawm no ces tseem tshuav li xya tus tib neeg cov lawv tias astronaut, cov neeg uas mus hauv ntiaj teb no mus nyob rau saum qaum ntuj saud, tseem nyob rau saum lub International Space Station saud. Ntawm plaub tug tib neeg no lawv kuj tau mus nyob tau rau hli, ces lawv kuj tau nqis los mus lawm. Lawv kuj tau hais tias nyob rau lub sij hawm lawv nyob saud ces lub nkoj cua ntawd ces cov neeg Russia lawv nyob saud thiab. Sawv daws nyob saud ces sawv daws nyob nws ib lub ntiaj teb lawm, ces hais txog tej teeb meem nyob rau ntiaj teb no uas sib tua, tam sim no Russia kuj yog sawv los mus tua Ukraine ntawd uas Amelikas kuj yog tus los mus txheem los mus pab Ukraine tua Russia ntawd. Tej no ces yog muab hais los ces kuj yog yeeb ncuab loj, tab sis thaum nyob rau saud ces lawv kuj xam hais tias lawv nyob rau lawv ib lub ntuj, yog li no muab tej teeb meem nyob rau ntiaj teb no tsis txhob muab coj los mus hais, ces lawv kuj noj qab pw sov thiab kuj noj sib hlub haus sib caw li, los yog haus sib ce li tau hais nyob rau saud. Nyob rau saud ces tam sim no tseem tshuav peb tug neeg Russia thiab peb tug neeg Amelikas nrog rau ib tug neeg Italy uas tseem nyob rau saud. Ntxiv mus ces nyob rau teb chaws Amelikas no ces hais txog ntawm cov zej cov zos uas nyob ze rau ntawm ciam ntawd, tam sim no ces lawv kuj tau hais tias lawv tau pom cov tib neeg hla ciam tuaj mus coob zuj zus rau ntawm lawv cov zej zos ntawd lawm, xws li nyob rau hauv Yuma, Arizona ntawd mas qhov ntawd kuj yog ib qho ib lub zos ua liaj ua teb. Cov tub liaj tub teb ntawd kuj tau hais tias nyob rau niaj hnub tam sim no ib hnub twg lawv yeej pom txog li 1000 tus ntawd tau taug kev los mus lawm. Taug kev los mus no ces kuj yog los mus tsuj lawv tej liaj tej teb, ces qhov no kuj tau txhawj hais tias tsam los mus tso quav tso zis rau tej liaj tej teb ntawd los yog tias los mus ua paug rau tej liaj tej teb ntawd ces tsam ua rau tej zaub mov ntawd yuav tsis huv rau sawv daws los yog ua rau lawv txoj kev lag kev luam ntawm cov zaub cov mov ntawd puas tsuaj. Nyob rau tam sim no ces lawv kuj tau txhawj hais tias niaj hnub tam sim no mas twb pom hais tias muaj ib hnub twg yog 1000 leej los mus lawm, es yog li no tom ntej no ces ntseeg tau tias ntshe yuav pom ntau tus ntxiv thiab, vim tias tam sim no yog Joe Biden lawv kuj yuav los mus muab tsab kev cai Title 42 no tso tseg. Tsab kev cai Title 42 no yog tsab kev cai hais tias vim muaj tus kab mob COVID-19 ces yog li no tsis txhob cia cov neeg no hla ciam los mus nyob rau teb chaws Amelikas no, yog hais tias tuaj txog rau nram ciam nrad ces kom nom tswv cov tub zov ciam ntawd txhob pub los mus nyob rau teb chaws Amelikas no. Tab sis Biden lawv kuj tau hais tias nyob rau tam sim no ces tsab kev cai no tsis muaj qab hau lawm vim tias tus qhov uas ntshai tus kab mob COVID-19 nyob rau teb chaws Amelikas no ces tsis muaj qhov ntshai lawm. Ces yog li no txhob siv tsab kev cai no lawm, ces yog li no yuav muab tsab kev cai no tso tseg pib txij hnub tim 23 lub 5 hlis ntuj mus. Tam sim no ces neeg kuj yog tuaj pw nram ciam nrad ntau lawm thiab, tos txog hnub ntawd hla mus xwb, ho ib txhia ces kuj yog twb hla mus lawm. Tej tug ces kuj tau hais tias cov nom tswv nyob rau nram ciam nrad ces tam sim no ces lawv twb tsis siv tus kev cai no lawm thiab, lawv twb npaj lawm hais tias lub siab los yog txoj kev xav twb xav mus rau qhov uas tus cai tshiab lawm. Ces yog li no tam sim no neeg kuj yog tuaj mus yooj yim, ces yog tias tuaj mus tus tau ntsib nom tswv los nom tswv kuj tau teev nws npe xwb ces tso nws los rau teb chaws Amelikas no lawm, ho tej tug uas nom tswv tsis pom los lawv kuj cia li ncaj qha los rau teb chaws Amelikas no lawm xwb. Ces cov zej zos nyob rau ntawd kuj tau hais tias qhov no mas zoo nkaus li tsoom fwv qhib ciam tab sis mas tsoom fwv yeej tsis npaj ib qho kev pab rau tej zej tej zos ntawd li. Yog li no hais txog ntawm kev mob kev nkees los yog hais tias kev noj kev haus mus rau kev kawm ntaub kawm ntawv uas cov neeg no yuav tuaj mus nyob rau tej zej tej zos ze ntawm ciam ntawd, yog li no tsoom fwv tsis tau muaj tej kev pab li no li ces ntshe txog rau thaum kawg ces yuav ua rau tej zej tej zos ntawd txom nyem. Dhau mus ces nyob rau hauv teb chaws Amelikas no thiab, lub tuam chaw Treasury Department lub tuav nyiaj nyob rau teb chaws Amelikas no kuj tau los mus txiav txim siab los mus txwv ib lub tuam txhab nyob rau hauv Kaus Lim qaum teb ntawd. Kaus Lim qaum teb lub tuam txhab hu tias Blender.io. Lub tuam txhab no mas yog ib lub uas tau los mus uas tuav cov nyiaj lawv hu tias cryptocurrency ntawd. Cryptocurrency kuj yog cov nyiaj uas nyob rau saum computer, nyob rau saum internet xwb. Ces tam sim no Amelikas kuj tau hais tias lub Blender no nws kuj yog tuav cov nyiaj crypto nyob rau hauv Kaus Lim qaum teb ntawd, ces ntseeg tau hais tias lawv kuj tau los pab Kaus Lim qaum teb ntxeev tej nyiaj yuam cai ntawd coj los mus ua nyiaj dawb huv, lawv hu tias money laundering. Ces ntseeg tau hais tias lub koom haum Lazarus Group, Lazarus Group no mas kuj ntseeg tau tias yog ib pab tub peeb zeej Kaus Lim qaum teb ntawd yav dhau los mus lawm lawv kuj tau siv computer tuaj mus txov ntiaj teb no ntau lub tuam txhab. Ntseeg tau lawm tias lawv kuj tau nyob rau thaum lub 3 hlis ntuj dhau los mus no xwb ces lawv kuj tau los mus nyiag tau li 620 million nyiaj cov digital currency ntawd es coj los mus nkag rau hauv lub Blender no lawm. Lub Blender no ces nws yog ua cov lag cov luam uas ntxeev cov nyiaj no ces ntseeg tau hais tias muaj lub no ces lub koom haum Lazarus Group ntawd lawv thiaj li tau muab tej nyiaj no coj los pab tau rau tsoom fwv Kaus Lim qaum teb. Niaj hnub no txawm hais tias ntiaj teb tau los txwv lag luam hnyav heev, txwv ntau ncig rau Kaus Lim qaum teb lawm los Kaus Lim qaum teb nws kuj nyob nws thiab nws tseem sib niaj hnub sim tej cuaj luaj thiab npaj ua plas mas nus. Ces ntseeg tau tias cov nyiaj ntawd ces kuj yog uas nyiag los mus ntawm luag lwm lub teb chaws, siv computer mus nyiag los mus ntawm luag lwm teb chaws xwb. Yog li no tam sim no lawv thiaj li tau txiav txim siab los mus muab lub no txwv. Thiab nyob rau tam sim no los lub teb chaws Amelikas no kuj tseem muaj tsov rog nrog rau Russia ntawd, Ukraine muaj tsov nrog rau Russia ces teb chaws Amelikas nrog rau tej phooj ywg kuj tau los mus txwv lag luam ntau rau teb chaws Russia thiab. Ces yog li no lawv thiaj li yuav los mus taug nyiaj, tsis hais nyiaj nyob rau qhov twg los lawv yuav tau tsum muab saib xyuas kom hais tias nruj li nruj tau. Qhov ntawd yog xov xwm hauv teb chaws Amelikas no. Nej rov qab los tib pliag no ces peb yuav los xauv xov xwm thiab peb yuav los taug xov xwm uas yog nyob rau lwm teb chaws uas tshuav nyob rau teb chaws Ukraine ntawd tseem yuav los update los yog tias qhia ntxiv rau nej hais tias kev sib ntaus sib tua ntawd ho zoo li cas lawm. Tshaj ntawd los tseem tshuav xov xwm nyob rau teb chaws Thaib mus rau lwm teb chaws ntawd thiab. Rov qab los peb mam koom tib pliag no. Cov kwv tij phooj ywg sawv daws, kuv yog Npis Vaj, yog tus hais xov xwm nyob rau hauv Hmoob TV Network. Yog hais tias nej nyiam saib cov xov xwm no thiab no ces nias tus ntiv tes tsa no, subscribe rau peb tshooj channel no thiab nias lub tswb no es thaum twg peb tawm xov xwm tshiab no ces peb thiaj qhia tau rau nej. Nyob zoo, ntawm no yog Yaj Auto Sales, peb Hmoob qhov chaw muag tsheb. Mej leej twg xav yuav tsheb tus nqi txij li 3000 mus txog rau 10000, peb muaj tsheb Toyota thiab tsheb Honda ntau hom tsheb, tsheb loj tsheb me los peb puav leej muaj tib si. Peb muag hom tsheb uas peb Hmoob nyiam nyiam siv xwb. Nej ho xav muag nej lub tsheb los coj tuaj tham haum peb yuav pab nej yuav thiab. Nej ho xav muab nej lub tsheb pauv los coj tuaj tham haum peb yuav pauv tau rau nej. Peb chaw nyob 255 Como Avenue, Saint Paul, Minnesota 55103, nyob ze ze ntawm khw tshav puam qub. Xov tooj 651-330-3239, 651-330-3239, los yog 651-434-2988, 651-434-2988. Ua tsaug ntau. Ntxiv mus ces kuj yog hais txog ntawm qhov kev sib ntaus sib tua nyob rau teb chaws Ukraine nyob rau hnub no ces kuj tau hais tias kev sib ntaus sib tua nyob rau Mariupol ntawd kuj tseem uas muaj sib tua hnyav thiab nyob rau ntawm lub chaw ua hlau Azovstal Steel Works ntawd ces kuj tseem sib tua hnyav tab sis kuj muaj kev qhib tau rau tej pej xeem tawm los mus lawm. Yog pej xeem tawm los mus ces tsoom fwv Russia kuj tau tso rau lawv tawm los mus, tab sis cov tub peev xeem ces lawv hais tias yog tawm los mus ces yuav tsum los mus tsa tes rau lawv thiab txo riam txo phom rau lawv. Qhov no ces ua tau rau cov tub peev xeem lawv kuj tsis kam tawm los mus thiab lawv kuj tseem sib nrog uas tsoom fwv Russia sib tua, xav tau hais tias tej zaum lawv yuav tua kom txog hnub kawg ntawd los yog txog hnub tuag ntawd. Yawg thawj coj nyob rau hauv teb chaws Ukraine yawg Volodymyr Zelensky ces nws kuj tau hais tias nyob rau tam sim no ces tej zaum yuav tsis nrog lub teb chaws Russia tham txog kev kom tswj riam tswj phom ntawd lawm, vim tias tham los zoo nkaus li tsis muaj qab hau. Yog hais tias yuav tham no ces kom tsoom fwv Russia thim lawv cov tub peeb zeej kom rov qab mus nyob rau tom lawv ciam tag li hnub tim 23 lub 2 hlis ntuj ntawd tso mas mam li tham. Nyob rau hnub tim 24 lub 2 hlis ntuj ces yog hnub pib ntawm qhov tsov rog no uas Russia kuj tau tuaj mus hla cia lawm. Ces yog tam sim no ces pom tau lawm hais tias lub teb chaws Russia lawv kuj siv riam phom ntau los mus lawm thiab. Ho lub teb chaws Ukraine los lawv tau hais tias tua tua ua lawv puas tsuaj tas lawm ces lawv yeej tsis pom qab hais tias qhov yuav puas ntxiv ntawd yog li cas. Ces yog li no, yog hais tias xav muaj kev haum xeeb ces yuav tau tsum thim rov qab xwb. Thiab tshaj ntawd los tam sim no lawv kuj muaj riam muaj phom zoo ntau heev lawm thiab. Nyob rau teb chaws Amelikas no kuj yog pab nyiaj ntau mus thiab pab riam phom ntau mus, tsis tas ntawd los cov teb chaws nyob rau sab Europe ntawd kuj yog los mus yeem pab, xws li Germany mus rau Askiv los mus rau Fab Kis ntawd los kuj tau los mus yeem pab Ukraine no tua, pab riam pab phom tua xwb, tsis yog pab neeg tua, tab sis mas pab riam pab phom tua lub teb chaws Russia thiab. Ces yog li no Ukraine pom tau tias Ukraine muaj zog lawm ces Ukraine kuj tau hais tias Ukraine yuav tsis los mus nrog lawv tham lawm vim tias tau tham ntau ncig los mus no zoo nkaus li sib tham tsis tau ib yam dab tsi tseem ceeb li thiab. Hais txog ntawm qhov hais tias Russia yuav tuaj mus txeeb Mariupol ntawd mas xav hais tias nyob rau hauv tsis muaj dab tsi txeeb lawm, tam sim no ces puas tsuaj tas lawm, tsis muaj ib lub tsev los yog tias ib qho dab tsi tseem ceeb nyob rau hauv lawm. Ces yog tias leej twg xav tau dab tsi hauv los cia li mus nqa xwb, tsis xav tau hais tias tsis muaj qhov yuav sib txeeb lawm ces tsis pom qab yuav los mus khom txog qhov tias kom muaj kev haum xeeb ntawd. Cov tub peeb zeej nyob rau hauv los lawv twb tau los mus hais tias lawv yeem tuag nyob rau hauv lub qhov ntawd lawm. Tam sim no mas Russia lub Russia cov peeb zeej lawv kuj tau nkag mus rau lub qhov ntawd ces lawv kuj tau taug ib tog zuj zus tuaj mus uas xav tias mus muab cov tub peeb zeej nyob rau hauv suaj kaum. Ces nyob rau hnub Monday yuav tuaj no mas kuj yog hnub uas Russia kuj tau hais tias Victory Day, yog hnub uas nyob rau tsov rog ntiaj teb zaum ob ntawd es lawv tau tua yeej lub teb chaws Germany. Ces yog li no xav lawm hais tias tam sim no yawg Vladimir Putin uas yog tus thawj coj nyob rau teb chaws Russia ntawd yuav tau tsum tau ib qho dab tsi coj los mus qhuas rau ntawm qhov uas Victory Day ntawd. Ces xav lawm hais tias ntshe nws yuav tau tsum suaj kaum cov tub peeb zeej nyob rau hauv lub qhov hlau ntawd es kom txog rau hnub tim 9 ntawd lawv thiaj li tau muaj ib qho los mus hais tias tau ntawm tes lawm es kom zoo siab. Nyob rau tam sim no hais txog ntawm qhov hais tias ua li Russia puas yuav tuaj mus rag peeb zeej los yog tias mus nquam paj nquam nruas nyob rau hauv Mariupol ntawd qhuas txog lawv txoj kev yeej, qhov no lub teb chaws Russia kuj tsis teb. Dhau mus ces nyob rau hauv teb chaws Suav, nyob rau teb chaws Suav ces nyob rau nag hmo ntawd ces kuj tau muaj rub rooj los mus sib tham hais txog ntawm koom haum ntiaj teb tau los mus tham txog tej teeb meem uas nyob rau hauv Ukraine ntawd, hais txog ntawm txoj kev sib ntaus sib tua ntawd hais tias seb yuav koom haum ntiaj teb ho yuav pom zoo li cas. Nyob rau zaum no teb chaws Suav kuj tau los mus liam hais tias qhov tam sim no muaj tsov rog nyob rau hauv Ukraine thiab muaj kev tsis sib haum xeeb nyob rau ntau qhov chaw mas nws kuj yog tim koom haum NATO. Lawv kuj tau los mus hais nco txog tias nyob rau hnub tim 7 lub 5 hlis ntuj xyoo 1999 ntawd koom haum NATO kuj tau los mus tua rog nyob rau hauv Belgrade, Yugoslavia ntawd. Ces koom haum NATO kuj tau los mus tshoob ib lub foob pob ntawd raug rau Suav lub embassy nyob rau hauv Belgrade, Yugoslavia ntawd ua tau rau Suav ib tug tib neeg tau tas sim neej thiab 20 leej neeg kuj tau raug mob ntawd. Ces txawm hais tias koom haum NATO tau hais tias qhov ntawd yog yuam kev xwb es thov kom zam txim los Suav kuj tsis nrauj txoj kev mob siab ntawd. Suav kuj tau hais tias qhov no yeej yog txhob txwm vim tias koom haum NATO tej dav hlau thiab tej foob pob ntawd los kuj yog tua ncaj, yog li no lawv yeej txhob txwm tua thiaj li tua raug Suav lub embassy ntawd. Ces tau hais lawm tias niaj hnub tam sim no txawm tias koom haum NATO los mus hais tias lawv yuav tau los mus sib koom thiab sib ntxiv phooj ywg rau lawv siv so, tau hais lawm tias yuav ntxiv Ukraine rau thiab es kom thiaj li muaj phooj ywg. Es qhov uas yuav ntxiv Ukraine no ces yog qhov uas koom haum NATO ntxias kom tsov rog sawv nyob rau hauv Ukraine tam sim no. Yeej paub lawm hais tias Ukraine nyob rau ntawm ciam ntawm Russia, ces yog li no cov teb chaws phooj ywg nyob rau hauv koom haum NATO ntawd ces yeej yog npaj los mus tua nrog Russia xwb, yav dhau los mus lawm mas yog npaj los mus tua nrog Soviet Union, tab sis thaum tsis muaj Soviet Union lawm ces kuj yog npaj coj los mus tua nrog Russia xwb. Ces yog li no sij los mus ntxias tej neeg los mus koom nrog rau hauv ces txhais tau tias los mus ntxias tib neeg kom ua yeeb ncuab nrog rau Russia. Ces niaj hnub no los yeej pom meej lawm hais tias qhov uas Ukraine sij muaj peev xwm tua nrog Russia tam sim no ces yeej yog koom haum NATO ntawd cov riam cov phom mus muab rau Ukraine tua nrog Russia xwb. Ces qhov no yog ib qho qhia tau tseeb lawm hais tias yeej yog npaj tua nrog rau Russia xwb. Thiab uas hais tias lub hom phiaj ntawm koom haum NATO mas yog los mus tiv thaiv, tab sis mas tsis yog tiv thaiv, yog los mus npaj tua luag lwm tus. Twb tsis hais yog tias nyob rau sab Europe ntawd lawm thiab, tam sim no nyob rau sab Asia los lawv twb, koom haum NATO twb npaj qhov hais tias yuav tua Suav lawm thiab raws li Suav tau hais nyob rau zaum no. Nyob rau thaum Russia tuaj mus tua Ukraine ntawd ces koom haum NATO kuj tau hais tas zaj tas zog kom Suav cia li los mus thuam Russia thiab cia li los mus tuaj koom haum NATO tog. Suav ua tus nyob nruab nrab, Suav ua tus tsis paub tsis pom ces qhov no twb ua rau koom haum NATO tau npau taws rau Suav, tau hais tias qhov uas Suav nyob li ntawd mas kuj yog ib qho uas kev uas ntxhov siab rau ntiaj teb sawv daws, ces Suav yuav tau tsum tuaj ib tog twg. Ces Suav kuj tau hais tias tej qhov zoo li no ces kuj yog kev hem Suav. Ces xav lawm hais tias koom haum NATO hais txog qhov uas tiv thaiv teb chaws xwb mas tsis txhob mus dib ntxias luag lwm leej tus sib tua. Dhau mus ces nyob rau hauv teb chaws Philippines, hais txog ntawm txoj kev sib tw ua nom tswv nyob rau teb chaws Philippines ces yawg Rodrigo Duterte lub sij hawm twb los mus xaus lawm, yuav los mus xaus ces tam sim no lawv tseem tab tom los mus nrhiav tus yuav los mus hloov yawg Rodrigo Duterte ntawd. Ces ntseeg tau lawm hais tias tam sim no mas txog rau hnub Monday los mus xaiv tsa ntawd ntshe yawg Marcos tus tub, yawg Ferdinand Marcos Junior yuav los mus yeej, los mus ua thawj coj nyob rau teb chaws Philippines ntawd. Yawg leej txiv Ferdinand Marcos ntawd nws kuj tau kav lub teb chaws Philippines ntawd tau 21 lub xyoo. Nyob rau xyoo 1986 ntawd twb vim yog muaj kev tawm tsam hnyav nyob rau teb chaws Philippines, ces nws thiaj li tau tawm thiab tuaj mus tuag rau hauv teb chaws Amelikas no, tuaj mus tuag rau hauv Hawaii ntawd. Kuj tau hais tias lub sij hawm thaum yawg leej txiv Marcos ntawd tau kav lub teb chaws nws kuj yog coj nruj yuav raws li nws hais xwb, thiab nws kuj yog cia nws tus poj niam ua ib tug neeg nplua nuj kuj yog nyiag ntiaj teb los thov txim nyiag Philippines cov nyiaj ntawd lawm. Es thaum pej xeem sawv daws twb tsis muaj noj muaj haus lawm los yawg Marcos tseem muab li plaub lub tsev nyob rau hauv New York coj los ua khoom plig rau nws tus poj niam. Ces qhov no qhia tau hais tias yeej tsis hlub txog teb chaws hlo li, hlub txog nws tus poj niam xwb. Muab xav los mus lawm mas yawg tsev neeg Marcos ntawd yog nyiag nyiaj ntawm lub teb chaws Philippines ntshe yuav nyiag txog li 10 billion nyiaj ntawd lawm. Thaum yawg Marcos khiav tau tuaj mus rau teb chaws Amelikas no lawm ua tau rau lub teb chaws Philippines ntawd tshuav ntiaj teb nuj nqis los yog tias tshuav lwm lub teb chaws nuj nqis txog li 26 billion ntawd. Yog lub sij hawm Marcos los mus kav ntawd ces thaum Marcos nyuam qhuav los mus kav ces Philippines ntiv ntiaj teb los ntiv lwm teb chaws nyiaj yog 1 billion xwb, tab sis mas txog rau thaum 86 ntawd ces lawv tshuav 26 billion ces ntseeg tau tias Marcos tsev neeg ntawd kuj yog muab tej nyiaj no coj mus siv tas lawm, tsis muab coj los them tej nuj nqis los yog tias dag luag lwm teb chaws, qiv luag lwm teb chaws nyiaj tuaj mus, tsis yog coj tuaj mus rau teb chaws, ho coj tuaj mus ua tsev neeg tug lawm xwb. Ces qhov uas txij thaum uas yawg Marcos tuag tas ntawd ces nom tswv hauv teb chaws Philippines ntawd twb tau rov qab los mus txeeb tau li 3 billion nyiaj ntawm tsev neeg Marcos ntawd los mus ua teb chaws tug lawm. Ces qhov no ntseeg tau tias tseem tshuav ntau ntxiv thiab uas tsev neeg Marcos ntawd tseem muaj nyiaj coj mus zais lawm. Txawm li no los tam sim no leej tub nws kuj tau los mus npaj los mus ua thawj coj nyob rau hauv ces ntseeg tau tias nws yog muab xyuas los mus piv rau tus uas yuav los mus tw nrog nws ntawd. Ces tam sim no pej xeem kuj tseem nyiam nws dua lawm thiab. Tus yuav los mus tw nrog nws ntawd mas yog tus lwm thawj coj tam sim no uas yog Leni Robredo, yog Duterte tus lwm thawj. Tab sis qhov teeb meem uas yuav ua tau rau yawg Ferdinand Marcos tus tub yeej mas vim tias ntseeg tau tias yawg Duterte los kuj tsis nyiam nws tus lwm thawj coj no thiab. Ces tam sim no Duterte tus ntxhais uas yog Sara Duterte ntawd twb tau txiav txim siab los mus ua tus lwm thawj coj rau yawg Ferdinand Marcos Junior no lawm. Ces ntseeg tau tias nkawd yuav yeej nyob rau hnub Monday no raws li muab xyuas los mus xwb ces ntsuas suab xwb ces txog hnub Monday no ntshe yuav tsis muaj leej twg cheem tau nkawd txoj kev yeej. Dhau mus ces nyob rau hauv Havana hauv Cuba, Ces kuj tau muaj ib lub tsheb tau tawg raug rau lub tsev, ua rau lub tsev kuj yog tau kub hnyiab, ua tau rau yam tsawg los tam sim no tias 22 leej, puas tas mas yog 18 leej tab sis mas lawv kuj tau los mus hais tias 22 leej tau tas sim neej. Ces 22 leej no kuj yog tau nyob rau hauv lub tsev Havana Hotel Saratoga ntawd, lub tsev txais tos qhua hotel no muaj 96 chav pw. Kuj tau muaj cov neeg coob leej tau raug mob thiab muaj li 50 leej neeg tau raug mob nrog rau 14 leej ntawm cov 50 leej ntawd yog cov me nyuam yaus tau raug mob coj pw rau tom tsev kho mob lawm kuj yog tseem mob hnyav thiab ntseeg tau tias xyov qhov yuav ciaj yuav tuag ntawd tseem sib npaug zos. Tau hais tias qhov lub tsev tau tawg nyob rau zaum no twb yog ib lub tsheb thauj cov roj lawv hu tias natural gas ntawd tuaj mus rau ntawm lub tsev no, ntseeg tau tias nqa cov natural gas ntawd tuaj mus sam nyob rau ntawm lub tsev no, tab sis tej zaum muaj huam yuaj yuam kev ntawd es thiaj li ua tau rau lub tsheb ntawd tawg, ces tau ua rau sab tsev no khi rhe ntawd. Tus thawj coj nyob rau teb chaws Cuba Miguel Diaz-Canel kuj tau tuaj mus ncig saib lub tsev nyob rau zaum no, kuj yog muaj kev tu siab heev. Lub tsev no kuj yog cov tub peeb zeej hauv teb chaws Cuba ntawd lub. Nyob rau teb chaws Cuba mas cov tub peeb zeej thiab nom tswv thiaj li muaj tej tsev loj no xwb. Yav dhau los mus lawm kuj muaj neeg txawv teb chaws, cov neeg nrov koob nrov npe kuj tau mus pw rau lub hotel no thiab. Dhau mus ces nyob rau teb chaws Thaib ntawd ces hais txog ntawm txoj kev yuav los mus sib tw ua nom tswv tam sim no ces kuj tau hnov lawm hais tias tej nom tswv lawv kuj yuav tau los mus tawm suab los mus muaj qhov tias no confidence vote ntawd, tab sis mas yawg Prayut nws kuj tau hais tias tam sim no ces nws kuj tsis tau ntshai, nws xav tau tias ntau tus kuj tseem tuaj nws tog. Ces yog li no txoj kev no confidence vote no ntseeg tau tias yuav tshwm sim rau thaum lub 6 hli ntuj los yog 7 hli ntuj no. Ntawd yog xov xwm niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ntxiv no mus ces kuj yog kev tshaj moo, tshaj moo no kuj yog moo tu siab los mus ntawm tsev Hmoob xeem Vaj nyob rau hauv lub zos Fresno no. Lawv leej txiv kuj tau tas sim neej lawm, yog li no tsev xyom cuab kuj yuav coj nws los mus ua kev cai xeeb Vaj los yog Neej Yias Vaj kuj tau tas sim neej lawm nyob rau hnub tim 21 mus txog rau hnub tim 23 no, nyob lub 5 hlis ntuj no nyob rau ntawm Sunnyside Hall. Kuj yuav coj nws los ua kev cai ntawd, yog tias nej muaj lus nug thov caw hu rau Pheej Vaj yog 559-430-8414, Nyiaj Tsu Vaj yog 916-413-0599, Tsawv Choj Vaj yog 559-288-7025 thiab Tswj Hwm Vaj 559-233-6695. Ua tsaug niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb cov xov xwm nyob rau hmo no kuj muab xaus li no xwb, thov kom nej sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam rov qab sib ntsib rau hnub Monday yuav tuaj no. Sib ntsib dua, kuv yog Npis Vaj.